Bienvini, madam, misie, dan nou zournal an kreol morisien. Anou get bann tit. Key rate, to direkter Labank Moris res 4,5%, anons Rama Sithanen, gouverner labank, azordi pandan deziem reynion Monetary Policy Committee. Ena deplizanpli bann zenn ki pe soufer bann malad leker, nou fer enn konsta dan sa zournal la. Azordi, bann responsab bann ONG finn soumet zot swe a Minister Sekirite Sosial pou ki amelior zot ankadreman, enn konsiltasion finn ena gramatin dan Redwi. Deor aktialite an sa zour la, komansman konklav kot 133 kardinal finn reynir dan Rom pou elir enn nouvo pap. Lind ek Pakistan, toulede finn fer bann frap aerienn ki finn fer plis ki enn trantenn mor dan toulede kan. Bienveni e mersi pou fidelite. Nou ti pe dir li, to direkter Labank Moris, li res a 4,5%. Rama Sithanen, gouverner Labank de Moris, an mod wait and see par rapor a linpozision tarif lor linportasion par bann Etazini. Se seki resor deziem Monetary Policy Committee sa lane la ki finn zwenn azordi. Kavin Tapesa donn nou bann detay. To direkter, key rate Labank Moris finn res insanze a 4,5%. Se desizion ki finn pran par Komite Politik Moneter ki finn zwenn azordi sou prezidans gouverner BOM, Rama Sithanen. We have meticulously scrutinized development to growth and inflation outlook, undertake a careful assessment of risk, and take a policy decision that we think best fits the country's circumstances and policy mandate. So, given these circumstances, the MPC has decided that it is not appropriate for monetary policy to react now. So, as a result, the MPC unanimously decided to keep the key rate unchanged at 4.5% per annum at its meeting today. Insertitid kanta enn lager komersial ki dekoul de bann tarif amerikin finn inflians desizion Komite Politik Moneter ki finn prefer gard statu quo an atandan expirasion dele 90 zour ki finn akorde a bann pei ki size a enn os tarifer. Dapre bann previzion Labank Moris, linflasion ki ti a 2,5% a lisi premie trimestre 2025 kapav atenn 3,5% disi lafin lane. Komite Politik Moneter finn par ayer revwar alabes krwasans ekonomik pou lane 2025, ki finn pas de 3,5% a 4% pandan premie reynion di komite le 4 fevriye dernie, a 3% a 3,5% a lisi sa deziem reynion la. Bann organizasion non gouvernemantal, bann ONG, zot apele a pronons zot azordi lor bann sanzman ek bann mezir ki zot swete pou enn meyer ankadreman bann ONG ek finn ena azordi konsiltasion ki finn organize par Minister Lasekirite Sosial e sa finn deroul pandan lazourne dan Auditorium Octavier dan Redwi. Bann ONG finn evok parmi linportans formasion ek osi ranforsman bann kapasite ek osi gagn akse a bann finansman. Zot finn osi apel a pronons zot lor reorganizasion National Social Inclusion Foundation. Bann detay avek Megan Punapanaiken. Se bann partener ki ena enn rol inportan dan nou sosiete. Sa bann reprezantan bann organizasion non gouvernmantal la travay dan diferan sekter, kouma lalit kont bann fleo sosial, led a bann plis vilnerab ek akonpagnman edikatif. Zot tou ena boukou lane lexperyans dan zot domenn respektif. Nou ena boukou bann dimoun sanzabri lor sime azordi ki lie avek zot adiksion. Alor, nou pe trouv petet sa platform la enn loportinite pou nou kapav voice out pou sa bann personn la. Kan ena enn konsiltasion, kan ena enn lespas pou zwenn, pou koze, pou dialoge, li enn zafer bien pozitif, bien demokratik. Konsiltasion, mo panse sa, li bizin enn kelke soz pa pou enn sel zour, pou selman pou zordi, e li bizin enn ongoing process, kouma dir sa, toultan, tou, pou benefisie pou sa. Dan Redwi zordi, zot finn apele pou donn zot pwin de vi lor bann aksion ki zot anvi trouv konkretize pou ki zot kapav ena ankor enn meyer linpak. Zordi, mo kapav dir ou ki formasion, Misie le Minis, li bien inportan. Nou bizin fer capacity building. ONG, fode pa vinn asistan. Nou le enn akonpagnman de personn aze pou enn meyer kalite de vi, enn lanvironnman korek ek enn fason de viv. platform pou zot. C'est une rencontre qui, depuis Minis Sekirite Sosial, Ashok Subron, finn dir ki gouvernman anvi travay an konsiltasion avek bann ONG lor bann kestion kritik pou nou sosiete. Rol National Social Inclusion Foundation finn osi aborde. Kan nou get le développement du paysage social des 10 dernières années, li enn fet objektif ki NSIF finn amenn enn profesionalizasion, finn amenn boukou zafer dan peyzaz sosial e dan ONG. Depi ki nou rant dan NSIF, ki nou koumans travay, nou tou pe benefisie bann fasilite pou nou inplimant nou bann proze avek nou bann benefisier. Bann seki pe montre lavwa pou fer tann lavwa bann seki pena lavwa. Sa lazourne travay la, li ti anvi enn platform pou dialog ek osi pou aksion. Si letan, si letan. Nou kontign sa zournal la avek sa bann sif ki finn fourni par Minister Travay ek bann Relasion Indistriel. A desam 2024, Moris ti kont 24 500, plito 34 500 somer, 34 500 somer. To somaz parmi bann zenn ki ena 18 a 24 an, li 17 poursan, swa preske de fwa to nasional, ki tourn otour de bann 6 poursan. E pou favoriz lakse a lanplwa ek laformasion, minister finn vinn delavan avek enn Job and Training Fair dan kad de so program Proximite. Enn premie edision finn ena azordi, merkredi, dan Super U Grand Baie. Jalila Senali plito ti laba, nou get so reportaz. Keswari ena 19 an. Li pe rod enn travay depi plis ki enn an. Pou sa abitant Goodlands la, sa Job and Training Fair la, li enn loportinite pou mie kone ki marse lokal pe rode, ek li osi enn pa pli pre avek so lobzektif profesionel. Mo pli kontan kote administrasion. Kifer ladministrasion atir ou? Parski mwa, kote kan mo ti lekol, kote bann computer, sa ki pli atir mwa anver sa. Ki travay ou swete gagne? Kote maintenance, mwa koum sekour elektrik, lerla mo kapav rod enn kote, kapav travay aswar, matin aswar, lerla mo kapav gagn zoli ti pitay. Ena plizier swa a bann viziter, avek enn trantenn de shop, bann antrepriz ki reprezant plizier sekter piblik ek prive, prezan pou denich laperl rar, me osi pou fasilit lakse a formasion profesionel. Kan nou et prezan dan bann open day, dan bann careers fair, nou kapav gid bann dimoun pou zot fer le bon swa. Parski si enn personn inn koumans enn kour, alon dir o bout de 3 mwa, li al realize ki se pa so filier, malerezman, lapersonn perdi 3 mwa dan so lavi, nou bizin dir. Pou rekrit enn personn depi, alon dir, fek fini liniversite, personn ki dan le filier de finans, business administration, investment, tou sa. Lobzektif prinsipal, se lit kont somaz, an partikilie par rapor a bann zenn, bann madam ek bann personn an sitiasion de andikap. A desam 2024, Moris ti ena 34 500 somer, ladan ti ena 20 400 madam, seki reprezant 59 poursan sa sif la. Se le premie fair ki nou pe organize. Se enn nouvo linisiativ ki le minister inn pran, parski nou realize ki ena de mwin an mwin de dimoun ki vinn anrezistre zot mem dan bann job center. E donk nou dir ki si dimoun la pa le vinn dan job center, me noumem nou al ver zot. Enn linisiativ ki inskrir li egalman dan enn elan de proximite de lapar di Minister di Travay, ki prevwar bann lezot Job and Training Fair atraver Moris. Bizin osi kone ki minister ena 13 biro lanplwa, akote ena bann fasilitater ki akonpagn bann demander danplwa. Nou pourswiv nou edision, nou koz lasante aster la, nou interes nou aswar a razenisman de bann pasian ki gagn bann maladi kardiak. An 20 an, bann otorite zot note ki de plizanpli bann zenn nonbre ki pe soufer bann konplikasion bann malad leker kouma infarktis ou ankor insifizans kardiak, bann zenn fimer, diabetik ek seki gagn tansion for, se bann dimoun ki konserne, me stres osi, li figir parmi bann fakter responsab. E zisteman, kestion ki nou poze, ki bann lezot koz e sirtou kouma bizin aret sa tandans la, se seki Ria Rambodjon pe dir nou dan sa reportaz ki pe vini. Sa madam la finn fer azordi gramatin enn stress test ki finn montre ki li pou bizin fer enn angiografi. Mo mont lor 3000, mo'nn kontigne galope, me apre mo pa'nn kapav. Mo'nn gagn douler dan mo likou. Lerla mo'nn repas avek enn dokter, ler li dir mwa mo bizin fer anzio. Anefe, anzio inn pas bien. Mwa, mo pa'nn atann, se pa mo pou, sa pou pas vit koumsa. Nou dan Coronary Care Unit, lopital Jeetoo dan Port Louis. Akot, enn dizenn pasian finn admet. Zot ena lasinkantenn, pli zenn ena zis 34 bann ane. Bann arter bouse ouswa insifizans kardiak, se parmi bann konplikasion leker pli rekiran. Pli boukou bann zenes pe gagn sa, 35 an an mwayenn kot bann misie e 45 an kot bann madam. Sa se enn infeksion. Apel sa enn vegetasion ki trouv lor valv la. Donk, li pa sipoze laba, valv la sipoze prop. Malerezman, infeksion inn vwayaze, inn vinn dan so valv, inn andomaz so valv. Ki explik sa fenomenn razenisman la? Nou finn poz sa kestion la a Dokter Nilesh Mohabir. 90% de bann pasian, se bann fimer ki vini avek arter bouse, kriz kardiak. Deziem rezon, nou trouv bann pasian ki de pli an pli diabetik, zenn. Lakantite dexersis inn bien diminie. Nou lavi inn vinn tre sedanter. Deziem fakter, se lanouritir. Tre pe de personn chek zot tansion regilierman. Nou gagn nonb de ka kot pe chek tansion o azar, tansion 17, 18. E sa osi, se enn razenisman ki nou pe remarke, parski lakonsomasion de sel, li touzour tre for. E kan nou koz e lesik e lesel, kot nou gagn sa, bien evidaman, se fast food. Pran depi enn elektrokardiogram ziska enn stress test, ena plizier lexame medikal ki propoze pou kone si nou leker an bonn sante. Apre lakonsiltasion se le medsin e le bilan de san ki le pasian bizin fer, li tre inportan, li koumans par labaz ki nou apel enn ECG, enn elektrokardiogram. Deziem tes ki ou fer, se enn ekografi. Ekografi, se enn tes ki nou pou al get alinterier diker, ou kapav get sir limaz. Si li pe gagn bann sintom kouma douler lapwatrinn, li pe soufle, li pe fatige vit, la nou pou konsey le pasian fer enn tes ki apel enn stress test. Sa pou dir nou si ena bann risk ou pa darter bouse. E si zame nou trouve ki le stress test e pozitif, donk ena bann sign darter bouse, nou pou fer li fer enn angiografi. Angiografi, se enn tes ki nou pou al dan lasal operasion, sou anestezi lokal, nou pou al gete si arter la bouse. E si li bouse, nou pou debous li, se sa lanzioplasti, kot nou pou al poz enn ou plizier stent. E si zame nou pa resi fer li, nou pou avoy li fer enn bypass dan ka de zarter bouse. Isi, dan lopital Jeetoo, toulezour pratik pa mwins ki wit angiografi. De ladan montre bann arter bouse ek omwin enn nesesit enn bypass. An sa merkredi 7 me, lemond zot lizie tourne ver Rom, akot konklav finn ouver aswar dan Lasapel Sixtine. Se la kot ena bann ritiel ki pli sekre Legliz Katolik. Ena 133 kardino elekter ki sorti de bann kat kwin dimond ki pe reyinir a wi klo pou elir sikseser Pap Franswa. E si ou anvi swiv sa premie lazourne konklav la dan Vatikan, MBC pe propoz ou sa an direk, zis apre zournal, apartir 19h30 lor MBC 2. E tandi ki konklav pe ouver dan Rom, Legliz morisienn zot an inite dan lapriyer. Levek Port Louis, Monsegner Jean-Michael Durhône, finn fer enn sesion lapriyer spesial antoure de bann manm Konsey Presbiterial reyini dan enn latmosfer rekeyman. Zot finn konsakre sa moman la diserneman spiritiel ankour dan Vatikan. Ansam, zot finn invok lalimier Lespri Sin pou ki ekler bann 133 kardinal elekter dan zot mision. Sa letan lapriyer la finn egalman lokazion konfie linite Legliz, bann defi de nou lepok, ainsi ki tou bann fidel ki dan lemond ki pe atann avek esperans le nom de sikseser Pap Franswa. Deor touzour, nou ti pe asiste ziska prezan a enn tansion diplomatik ant sa de pei la, me depi lanwit yer, li finn vinn militer. Lind ek Pakistan, toulede finn fer bann frap aerienn ki finn fer plis ki enn trantenn mor dan bann de kan. Bann operasion dan sa siyaz latak perpetre dan Kashmir indien lemwa dernie. Sa bann tansion ant bann de pwisans nikleer les lemond diplomatik lor kiviv. Larme indien finn dir ki omwin set dimoun finn mor avek bann bonbardman pakistane lor so lafrontier. Pakistan finn dir ki 26 dimoun inn mor e 46 dimoun inn blese avek bann loperasion indien lor so frontier a li ek osi dan provins Punjab. Bann ostilite ki pe arive apre latak ki ti ena le 22 avril dernie, kot finn fer 26 viktim dan Kashmir indien. Further attacks against India were impending. There was thus a compulsion both to deter and to preempt. Pakistan finn dir ki li finn viz boukou avion indien pou reponn a bann latak. We exercised restraint and at no time none of Pakistan aircraft went into Indian airspace. Sa bann violans la, se bann pli inportan ki pe ena ant sa de pei la depi dernie 10 an. Lafrans, Lamerik, Lasinn ek Lorganizasion Nasion Zini finn demann enn apel o kalm. Enn resi Selvina Chadien, Sangili. Depi lanons 26 mars konsernan ogmantasion bann frekans bann tram dan bann ler de pwint, bann promes zot tenir for lor leray, me eski lor terin bann vagon tenir sa kadans la? E gramatin, zisteman, nou lekip redaksion finn anbark akote minis de transpor pou verifie si bann metro zot aler e si bann vwayazer ti alez. Zisteman, nou al dan metro avek sa reportaz Anju Ramgoolam. Bwat sardinn. Ankor bwat sardinn. Touzour bwat sardinn. Me sa, ti avan. Asterla, ki pozision? Nou finn pran metro zordi gramatin. Ala seki bann vwayazer finn dir ant 7 er edmi ek 8 er. Touzour ranpli, li deborde, dimoun enn lor lot lor metro. Touzour ranpli, parey. Konpare mem. Touzour konpare mem. Dan le zour lindi a vandredi, touzour parey, me pandan le vakans skoler, se mwin. Apre 8 er, bann pasaze mwin sere. Boukou de sanzman, nou gagn li pli frekan mintnan. Oparavan, ti enn tipe tro long, mintnan se bon. Ena enn sanzman, mintnan nou ena plas pou debout, nou ena plas alez, e definitivman nou pli konfortab. Se le 26 mars ki finn fer anons la. Promes bann otorite ki tram nepli resanble enn bwat sardinn a bann er de pwint ant 7 er edmi ek 9 er, lor traze Curepipe, Quatre Bornes, Rose-Hill, Beau Bassin, Port-Louis. Li'nn bouskil so trintrin kotidien gramatin. Se dan pozision portmanto ki minis transpor inn pran tram gramatin pou verifie si bann mezir ki finn pran deza lor ray. Avan, li ti plis bwat sardinn, parski ti ena 11 trin ki ti pe roule at peak time. Me depi ki mo'nn pran laresponsabilite di minister, enn de bann kestion ki mo'nn poze, kifer dan sa 18 trin ki ena la, zis 11 pe roule. Alor, finalman, nou'nn met de adisionel e lasitiasion finn bien ameliore. Me mo konstate ki ant 7 er 30 a 8 er, ena enn tipe ankor sa sitiasion de bwat sardinn la. Alor la, mo'nn koz avek le management e nou pe gete kouma nou kapav deplway enn lot trin. Nou'nn trouv ou pe itiliz le metro a Londres, Monsieur le Ministre. Eski ou itiliz le metro a Maurice egalman? De tanzantan, wi, kan lasitiasion li permet, me bon, mwa, mo trouv sa enn mwayin de transpor bien korek. Lot problem, bann pann ki Mauricio ek so bann frer gagne parfwa. Eski se enn problem kouran, kan nou kone ki enn tram konsom 6,44 kilowatt er elektrisite pou sak kilomet ki li roule? Eski bizin met inpe delwil ki gagne dan bwat sardinn dan so moter? Li pa vreman avek lafournitir de elektrisite. Aktielman, nou ena enn sistem intern dan letrin mem ki apel enn sistem de braking system ki dan letrin mem. Li arive ki traksion la sote, depandan kot li pe roule. Donk, lerla, li repran li selman. E sa bann problem la, li pa enn problem ki perdire dan letan, me li arive enn short, dan enn ti dele de tan. Metro pe avanse, bann atant pe ogmante. Parski a bann ler de pwint, sak minit konte. Sak vagon anplis kapav fer tout ladiferans. Nou kit metro, nou al koz meteo aster-la, nou get bann nouvel letan. Ena bann niaz ki asosie a enn sistem frontal ki pe inflians letan lokal. Antisiklonn ki evolie o sid Maskarenn pe okazionn enn kouran der modere lor nou rezion. Previzion aster-la pou ena inpe niaz lor lil pandan lanwit ek demin gramatin avek inpe lapli. Bann lapli la pou modere par moman. Pou ena osi brouyar ki pou prezan dan sertin landrwa. Sa pou redwir vizibilite. Tanperatir minimal varie ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 25 degre lor litoral. Lesiel pou mi kouver demin matin, apre li pou ena inpe lapli lor lest, lesid ek plato santral. Tanperatir maksimal varie ant 24 ek 26 degre lor plato ek ant 28 ek 31 degre lor lakot. Divan sidest, 20 a 30 kilomet par er avek bann rafal ki kapav atenn bann 60 kilomet par er dan sertin landrwa. Lamer pou for deor bann resif avek bann vag lor 3 met sorti ant mer, de mem ki dan le lagon sid ek lest, dekonseye. Mare pou ot 23h18 ek demin 11h08, li pou ba 17h01 ek demin 5h29, soley pou leve demin 6h29. Zournal fini isi. Madam, misie, tou lekip realizasion ek mwa, nou swet tou enn bonn sware. Mersi pou latansion. Orevwar.